Ізеннер прайзы, чолахай кӱннең. Мин адым Галина Васильевна. Мин адым Галина Васильевна. Мин 1950 чылда тӧреем. Я родилась, значит. Мин Ағбанда чуртапчам. Мин Кубайкада ӱгренгем. Анаң абаза кӧн ӱгренгем. Потом мин анаң килген Абаканды. Мин тоғынған служба бытада. 26 чыл. Анаң пенсия алды, пенсия. Мин хобыллар пар. Хакас тілін ӱгренген, хорға чӧрчем, ӱгренген, огородта, ой, ортчем. Да, ортчем огородта. И палалар. Кӧрчем, палалар кӧрчем. Вот, ну, ещё амды сӧстер. Сӧстер. Вот. Ысхан отты тоңысчам. Тамысчам. Тамысчам. И искен уғын алғыс. Изеннер прайзына. Минің адым Людмила Павловна. Ағбан чуртапчам. Тӧреем Иркутская областьта, 51 чылдығ. Анаң Улан-Удэде педтехникумда ӱгренгем. Так. 81 чылда Ағбанда пединститутта тоосхам. Так. Мин техникум коммунального хозяйства паза сервис тоғынғам. Минің хоббилер пар. Минің хоббилер пар. Огород одырчам. Книга, волнуюсь. Книга хығырчам, детективтерге. Так, хынғам. Машиналығ чӧрчем. Так. Потом минің ікі хосха пар, паза Машка, адай. Потом амды сӧспек. Пылыс танғы, пылыс танғы, тағны, пылыс тағны даа азар. Значит, это знание гору превзойдёт. Алғыс ползын. Анаң анда дальше у нас Зинаида Васильевна. мында мин килерге, полгода тӧрт тоғынғам. Хакас хоорда сарнапчам, хакас тілі сарнапчам. Мин тіпчем, мин пол халчам.